Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad. Lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil mab'usa wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wal ihtimam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man tafaqqaha fi dinillah kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Wa qala ta'ala, syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', wa amalin la yurfa', wa du'ain la yusma', wa qalbin la yakhsha', wa nafsin la tushba', wa ainin la tudma'. Birahmatika ya arhamar rahimin. Meupeuleueh dah. Alah peue ka jeuet. Leubeh that na. Nyang geutanyoe muliakan, ayah rohani geutanyoe bersama beserta keluarga ayah di Teungku. Nyang geutanyoe hormati lagée geutanyoe muliakan, banmandum para alim ulama, para gurée-gurée majelis taklim, pimpinan balai pengajian nyang na di Kecamatan Indrajaya nyoe, khususnya nyang na inoe di kemukiman geutanyoe, dan wabil khusus gurée-gurée geutanyoe nyang na di dalam keumasjidan nyang geutanyoe muliakan nyoe. Nyang geutanyoe hormati lagée geutanyoe muliakan, Teungku Imum Mukim, Teungku Keuchik Gampông, khususnya gampông nyoe dan Teungku Keuchik nyang na dalam kemukiman geutanyoe, nyang na dalam keumasjidan geutanyoe, dan para aparatur gampông, banmandum gampông, khususnya gampông nyoe, Tuha Peuet dan Tuha Lapan, serta tokoh-tokoh masyarakat semuanya. Terima kasih yang tak terhingga kepada Muspika, Muspika Plus nyang ka beuhadir nibak malam nyoe untuk sama-sama geutanyoe ijabahkan panggilan Allah, panggilan Rasulillah dengan bunyinya, "Ud'u ila sabilillah bil mau'izatil hasanah." Diri jak geutanyoe mantong malam nyoe ada nilai bak Allah, walaupun hana nilai bak geutanyoe. Jak geutanyoe keunoe u meunasah, tateubiet di rumoh, ataupun tanyoe para jamé-jamé nyang ka talangkah keunoe, langkah geutanyoe nyan na yum bak Allah. Artinya, Allah menghargakan setiap langkah geutanyoe dengan kebajikan. Perjalanan geutanyoe dari rumoh ataupun dari mana saja nyang ka tajak keunoe, baik nyang inong ataupun ureueng agam, para pemuda semuanya, baik nyang na di gampông nyoe ataupun gampông tetangga, dan para tamu undangan nyang ka neuijabah seuruan acara nibak malam nyoe. Diri jak geutanyoe nyan jeuet keu dakwah. Minyeuk Honda nyang geutanyoe peuhabéh nyan Allah bri nilai mujahadah. Artinya, takorbankan tenaga, harta, tahadirkan jiwa geutanyoe, itu menjadi jawaban siapa kita sebenarnya pada ini malam. Pakon meunan Nabi nyan peugah? Karena sering that tadeungoe haba nyang fit tadi nyan, haba nyang sakét, dan haba nyan nyang menyakitkan hadir daripada ureueng Islam itu sendiri. Artinya, kitalah yang menghinakan Islam sehingga orang lain tambah berani. Para generasi Islam uroe nyoe lah yang membuat Islam ini tersiksa, yang membuat banyak orang tak percaya dengan apa yang ada dalam Islam. Maka nibak malam nyoe, geutanyoe talawan prinsip kafé, prinsip ureueng munafék, artinya kehidupan mereka selama berada di dunia dan cita-cita mereka. Dan bak malam nyoe, terima kasih yang tak terhingga kepada mandum para pemuda, para tamu undangan, para hadirin kaum muslimin, ureueng chik ureueng tuan, banmandum nyang na di sinoe, nyang na di gampông nyoe, dan nyang na dalam jamaah nyoe, dari mana pun arah perjalanan geutanyoe nyang ka trok keunoe. Nyang pertama dilée, lôn berterima kasih kepada masyarakat, dan nyang paling rayeuk, kehormatan terima kasih daripada ulôn tuan nyang tak terhingga kepada mandum para pemuda asoe gampông nyang mulia nyoe. Di mana ureueng droen bak malam nyoe dengan dukungan mak-mak, ayah-ayah, abang-abang, dan para donatur semuanya, bak malam nyoe geutanyoe tapeudeuh droe soe geutanyoe nyang sebenarnya. Maka sebagaimana nyang ka lheueh neupeugah lé Teungku Keuchik bunoe dan juga para pembimbing geutanyoe nyang dari bunoe tamulai acara, dengarkanlah itu baik-baik selama masih ada orang yang mengingati. Karena di saat ureueng ka merasa kecewa, karena manusia nyoe na batas kesabaran, karena kon para aulia nyang hana sanggob neusaba selama-lamanya, diam mereka adalah fitnah bagi kita. Diam orang alim itu merupakan malapetaka bagi geutanyoe ureueng awam, ureueng biasa. Selama mantong geutem peugah haba, mantong geutem tegur, maka dengarkanlah. Maka nibak malam nyoe, lôn atas nama pribadi berterima kasih kepada segenap para pemuda, ketua pemuda, para panitia yang telah bekerja keras menyukseskan acara geutanyoe bak malam nyoe. Inti acara tanyoe malam nyoe, Kon nyoe. Kon nyoe. Peue cit? Bunoe. Bunoe keuh nyang dakwah. Artinya dakwah bil hal. Nyoe nyang lôn peugah dalam padum-padum minét ukeue nyoe meunyoe ék lôn peugah, gohlom teuntée ata nyoe berjalan. Tetapi yang sudah jelas berjalan dalam kehidupan geutanyoe paling tidak malam nyoe, nyan nyang bunoe dikeue podium nyoe, nyang bunoe dikeue mimbar nyoe, dikeue pentas nyoe. Maka untuk mandum para pemuda, lillah, lillahi ta'ala, demi Allah, karena Allah, demi Rasulillah, demi Islam, demi cita-cita dan harapan kita ingin membebaskan diri daripada neraka Allah, bimbing mereka. Nyoe mak meugang nyoe, aneuk nyoe beuna eungkôt hia. Meunyoe awak droe ka meusyahara ngon lôn, ka santôn aneuk nyoe itamong mak meugang. Siuroe treuk, dua uroe treuk keuneuk mak meugang. Abang-abang tanyoe nyang ka geurespon baik program tanyoe kali nyoe, insya Allah malam nyoe ramé ureuëng nyang ikuti acara nyoe. Baik gobnyan na inoe gampông ataupun gobnyan di dalam perantauan, aduen meutuwah, neukalon droe nyang na di luwa melalui streaming malam nyoe. Adoe-adoe droeneuh nyang na inoe di gampông, barokon mungken neupeugah nyoe uroe nyoe awak nyoe ka dipeubuet. Neucok keusimpulan aduen meutuwah, aneuk yatim 24 droe hana le, 24 aléh 22 droe dalam keumasjidan geutanyoe. Paling tidak sikilo eungkôt sie tapeuna kali nyoe keu awaknyan. Nyang bék ka tanyong bak lôn neuh, pat ka mita péng adoe. Meunyoe han sép péng inoe di Bluek, ka telepon lôn u Jeunieb ngon kukirém péng. Sabab inoe daerah nyoe ureuëng papa mandum ka that. Meunyoe han sép péng inoe, telepon lôn. Le that péng bak droe Nabi, meunyoe keu aneuk yatim hana péng, kupeugala droe. Soe nyang tem gala lôn, lôn peugala. Demi kecintaan Rasulillah. Kebahagiaan mereka adalah keampunan bagi geutanyoe. Droeneuh mak nyang na dalam gampông nyoe, hana le aneuk yatim nyoe. Nyoe pat aneuk muda, di mana aneuk droeneuh? Lôn malam nyoe lôn bi PR kepada para panitia. Meunyoe awak droe ka meusyedara ngon lôn, beukapatéh. Meunyoe hana, berarti sép ét noe geutanyoe malam nyoe. Cukup pada malam hari ini kita saling kenal, untuk selanjutnya tak usah. Kenapa? Karena lôn rugoe, droe keu rugoe. Hana arti. Peue jih nyang hana arti? Peue arti lôn, lôn meuturi ngon ureuëng droeneuh? Peue arti droeneuh neumeuturi ngon lôn? Kalau seandainya pertemuan persahabatan kita tidak membawa kita kepada lebih baik hubungan dengan Allah. Pakon lagée nyan neupeugah Abiya? Karena na narit daripada Nabi Musa, na narit daripada Nabi Isa, na narit peusan Allah kepada Nabi Daud. Alangkah meunyoe geutanyoe tatem amalkan peusan nyan, sungguh kita akan menjadi manusia yang berjaya karena berjasa dengan agama Allah. Peue teuma peusan Nabi Musa, "Siapa pun kalian itu temanku, kalau dengan pertemanan ini akan mendampingi kita dengan rahmat Allah." Beurangkasoe ureuëng droeneuh syedara lôn, kheun Nabi Musa, meunyoe andai kata deungon tameusyedara dua teuh, Allah Taala geuridha geutanyoe. Dan beurangkasoe mantong musoh lôn, geupeugah lé Nabi Musa, "Aku tidak akan pernah mau bersaudara dengan siapa saja. Siapa pun kalian, lôn hana ingin kenal," geukheun lé Nabi Musa. "Kalau setelah aku mengenali kalian, akan menjauhkan hubunganku dengan Allah." Nyoe aneuk nyoe adalah peureukat untuk mendekatkan diri geutanyoe kepada Allah. Kadang malam nyoe inoe keu geutanyoe tamulai. Nyoe intang nyoe. Man barokon-barokon na sita santôn. Malam nyoe lôn kubeda bacut. Kita sambil bersalawat. Cuman nyang na meuhi janggal siangén, meuri barokon hantom. Ureueng inong hana geudong watèe salawat keudua. Nyoe cupo kah? Berarti hana beureukat. Nyang malam nyoe ka kujaweueb, hana. Nyoe ukeue-ukeue bék lé meunan mah. Hana adab tanyoe ngon awak nyoe. Kan droe nyang teuhoreumat malam nyoe. Juga kan lôn awak nyoe. Nyoe awak nyoe nyang teuhoreumat. Tanyoe nyoe puwoe. Manusia hana mo saoh. Kadang meunyoe itreun geulanteue ukeue geutanyoe phon icah. Kada, tameudoa bék, tapi meunyoe mantong na nyoe aman. Allah Ta'ala menyayangi mereka. Allah Ta'ala berpesan, pengkhianat agama itu adalah yang tak sayang kepada anak yatim. Pengkhianat agama itu adalah orang yang tak peduli terhadap para fakir miskin. Hana perlu, hana peureulée tanyoe tajak peuhebat-hebat droe teuh. Hana peue tajak peugah-peugah droe teuh ureuëng Islam, ureuëng meuiman. Kon ka galak geuraya Allah Ta'ala geujak deungoe. Meunyoe aneuëk nyoe deuk-deuk droe. Maka, cara keureuja jih untuk mameugang nyoe, gohlom teuntée aneuëk nyoe na breueh dalam buleuen puasa. Bayangkan, kalau seandainya yang yatim itu bukan mereka, tanyoe lah yang yatim. Meunoe mantong ka ingat adoe meutuwah. Meunyoe andai kata aneuëk miet nyang tanyoe santôn bunoe nyang tamita péng lé geutanyoe ka padum uroe nyang ka u likot, lôn beupeusan bak panitia, meunyoe teukeudi neupakat lôn neusantôn aneuëk yatim, meunyoe hana lôn, hana lôn jak. Pakon hana lôn jak? Dikarenakan han sép syarat bak lôn. Lôn jak na syarat bak lôn baru lôn jak. Peue syarat Abiya? Santun para yatim piatu, bela para fakir miskin. Insya Allah, andai kata sakét, lôn peutheun sakét nyang ata nyan, bak acara nyan insya Allah lôn jak. Seulama nyawöng mantong na dalam badan, seulama pikeran lôn mantong geupeusehat lé Allah, seulama lidah lôn nyoe mantong bisa bergerak, hana geupeumati lé Allah. Ini pembicaraan saya tidak akan pernah menghentikan, apapun itu. Kalau seandainya lôn maté malam nyoe, geupeuudeb lôn lé Allah Taala malam singoh udeb lôn lom, akan lôn peugah ata nyoe keumbali. Kenapa? Karena ini penting. Uroe nyoe ka lheueh tapeulajari lé geutanyoe, macam ka lheueh tapeulajari bacut-bacut sapo. Na tapeubuet pulat, na tapeubuet puléh, teutapi jawaban jih gohlom geujok lé Allah. Berarti masih ada yang tertinggal. Apalagi yang geutanyoe tinggalkan langsung berkenaan dengan bahagian daripada nyawöng Islam geutanyoe sendiri. Pengkhianat dalam Islam, orang yang tak sayang kepada anak yatim. Pengkhianat dalam Islam, orang yang tak mau membela, yang tidak mau berbagi kasih sayang dengan para fakir miskin. Kalau ini telah terjadi, maka timbullah yang ketiga. Peue? Fawailul lil musallin. Meusigoe geujaweueb lé Allah, ureuëng hana sayang aneuëk yatim, ureuëng hana sayang keu fakir miskin, ureuëng nyang peuteulat-teulat seumayang kon bak watée droe. Beurangkaban hebat geutanyoe tapeugah droe teuh, beurangkadub keumuliaan geutanyoe uroe nyoe dalam dunia nyoe. Tunggu saja. Allah telah menentukan tanggal mainnya. Tempatmu adalah di neraka. Fawailul lil musallin. Ini satu jawaban untuk tiga permasalahan. Maka ma, hai adoe, meunyoe teukeudi nyang yatim nyang cut-cut bunoe meuseue adoe geutanyoe. Yah tanyoe nyang woe bak Allah, nyan bé aneuëk yatim geukeubah lé yah teuh. Tanyoe nyang jeuet keu aduen, apa yang akan kita kerjakan untuk mereka? Yang ada cuman air mata, yang ada cuman keluh kesah, berontak jiwa. Tidak ada manusia yang tidak ingin bahagia di dunia ini. Tak ada. Siapa pun manusia yang waras ingin mendapatkan kehidupan yang normal. Tetapi di saat cita-cita nyoe kepingin didapati, di saat cita-cita nyoe ingin mereka raih, tetapi tidak ada yang mau memberi, jangan salahkan mereka kalau nanti pada suatu ketika mereka akan mengkhianati agama Allah. Mereka berkhianat, yang bertanggung jawab adalah geutanyoe uroe nyoe. Pakon hana tatulông aneuëk nyoe, padahai kita mampu. Tapeugah lôn droe lôn ureuëng gasien Nabi, kiban lôn santôn, kiban lôn bela, lôn mantong deuk-deuk droe. Kon meunan ceurita jih. Hana ureuëng nyang hana sanggob bantu. Tetapi alasan itu adalah nafsu bisikan syaitan yang telah menyatu dengan kehidupan geutanyoe. Hana mungkin. Maka mak, dari malam nyoe droen na tugaih. Meunyoe droen malam nyoe neujak bak dakwah, ka neuduek, ka neudeungoe, lôn hana lôn paksa, padum minét droeneuh duek itu terserah. Karena undangan geutanyoe malam nyoe masing-masing. Lôn na undangan droe lôn, droe na undangan droe. Artinya kita punya ketentuan pribadi pada malam hari ini. Hanya Allah yang tahu berapa menit geutanyoe berada di dalam majelis nyoe. Terkadang-kadang na nyang jak awai, tawoe watée selesai. Terkadang-kadang bermacam hal dan perkara nyang na bak geutanyoe. Lheueh tajak taduek siat ka payah tawoe. Alasan na bak Allah, kon ata tacipta lé geutanyoe. Meunan cit lôn malam nyoe. Sebenarnya saya kepingin lama-lama malam nyoe. Lôn keuneuk peugah haba ngon ureuëng droen beutreb. Man treb ngon hana treb pagi, tergantung izin Allah. Meunyoe Allah Taala neupeuizin, Allah Taala neupeuteutap lôn di ateueh mimbar nyoe sampai dengan minét nyang geuteuntukan lé Allah. Lôn reuncana lôn plueng, maka itu tak mampu. Kenapa? Ma qudir yakun, wa illam yaqdur lam yakun. Kalau Allah tak berkehendak, jangan pernah kamu katakan bisa. Kalau Allah telah mengatakan tidak, jangan pernah engkau katakan bisa. Kalau Allah telah mengatakan iya, jangan pernah kamu katakan tidak. Meunan keuh geutanyoe bak malam nyoe. Padum minét poh padum, wallahu a'lam. Maka sigohlom lôn peugah haba, sikrek dua lôn bi peusan keupada ureuëng droeneuh nyang ka na inoe. Bunoe na neukalon bacut mak, cuplikan kecil, durasi jih nyang sangat pendek. Itu adalah bahagian catatan kehidupan muramnya, suramnya kehidupan umat Muhammad, khususnya nyang na inoe Aceh, dan ureuëng nyan mandum adalah syedara geutanyoe nyang ka lheueh geuikat perjanjian oleh Allah dalam Al-Quran. Mereka itu titipan Allah kepada geutanyoe. Pakon na ureuëng gasien dalam donya nyoe? Pakon na aneuk yatim dalam gampông geutanyoe? Nyan cara Allah untuk geuneuk peuamphon desya geutanyoe, cara Allah untuk geuneuk tamah keubaikan keupada geutanyoe. Kalau seandainya geutanyoe sadar, Allah sabe neupeugah, artinya mantong na dalam Al-Quran wahyu nyan, sebelum matahari keluar daripada arah barat, maka catatan nyan mantong na dalam Al-Quran. Cuman watée ka trok uroe kiamat eunteuk, semua ayat Al-Quran terhapuskan daripada kertasnya, karena hana geupeuizin lé baca lé Allah. Peue meutuléh lam Quran? Huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Soe lé Allah nyan? Allah Tuhan geutanyoe nyan, peue teuma mantong peukeurjaan Allah. Sifeuet buet Allah peue-peue. Nyoe uroe nyoe tanyoe mantong udeb, berarti geupeuudeb lé Allah. Dikeue geutanyoe na maté, maté nyan juga ciptaan Allah. Antara hidup dengan mati, ada waktu kosong antara kematian dengan kehidupan. Peue teuma nyang mesti geutanyoe kerjakan? Kenapa setelah ada kehidupan, ada kematian? Allah menjawab, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Supaya kalian yang beriman bisa berlomba. Geutanyoe nyang mantong udeb jeuet tacok keusimpulan kiban cara tahadapi kematian, maka yang benar adalah paksakan diri geutanyoe, geupeugah lé Allah. Paksakan dirimu, jangan pernah katakan tidak, jangan pernah katakan tak bisa, jangan pernah katakan tak mampu, jangan ada keluhan, jangan ada permasalahan. Bék mengeluh, bék mengalah, apalagi menyerah. Hana cerita menyerah. Iblih diprang geutanyoe, kafé diprang geutanyoe. Ipeuhabéh péng kafé beurangkadub habéh, hana masalah. Nyang ka jeuet bék peugah kafé nyoe göt akai. Hana rumoh lom lam Quran, kafé nyan göt. Hana. Tapeugah lé geutanyoe, man kafé-kafé nyan isumbang péng le-le that agoe. Óh watée na banjir di mana-mana, terjadi kerusakan, musibah, cobaan geubri lé Allah Taala dalam donya nyoe, jai-jai that imé péng goe lé kafé, kiban cara kafé nyan hana göt. Kon lôn nyang peugah hana göt, Allah nyang peutrang dalam Al-Quran. Nyang ka jeuet bék tapeubangai-bangai droe. Ya beuet, bék murtad bak taduek, bék meuteubiet dalam Islam teungoh taseumayang. Gura teungku. Gura hi. Masa geutanyoe teungoh tahadap kiblat jeuet keu ureuëng kafé? Masa geutanyoe teungoh taibadat tapujoe Allah, tiba-tiba geutanyoe murtad, membenarkan nyang geularang lé Allah, maka risikonya keluar daripada agama Allah. Allah ka lheueh geupeugah dalam Al-Quran, Na katuri kaphé geutanyong lé Allah. Meunyoe hana peugah hana, jak mita ngon meuri, jak tanyong bak ureuëng tuho. Kiban ilée kaphé nyan? Soe teuma kaphé nyan, ya Allah? Di antara kaphé nyang ka neupeugah dalam Al-Quran buet kaphé. "Walan tardha 'ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Sampai dengan kapan pun tak akan pernah, tidak akan, neupeugah lé Allah. Kaphé-kaphé nyang gohlom beriman, tameudoa bak Allah beuneubri hidayah. Sabab jih nyan juga hamba Allah. Tameudoa bak Allah, kon keu jih tameudoa. Ya Allah, tunjukkan mereka dalam hidayah-Mu. Ureuëng murtad, meunyoe meudoa keu kaphé hanjeuet, hareuem. Tameudoa Nabi, "Ya Allah, kaphé nyoe beupulan, Nabi, kaphé nyoe beupulen, beuampon desya jih." Bék. Tetapi awaknyan geuyue ajak untuk tamong dalam Islam. Artinya, doa dengan dakwah, ajak mereka dalam iman. Meunyoe Allah Taala geukeuheundaki, pasti awaknyan nitip. Peugah bak ureuëng munafék, bék brok that akai. Kiban ilée ureuëng munafék? Watée gét-gét, meurumpok ngon ureuëng gét-gét, meurumpok ngon ureuëng brok-brok. Kaphé nyan imusyawarah ngon ureuëng munafék. Awak munaféklah yang bekerja dari dalam untuk menghancurkan Islam. Maka, apa saja kegiatan yang dapat merusakkan tatanan agama Allah, itu namanya kemunafikan. Kaphé bubée 2 jab meunyoe kheun ureuëng tuha. Bubée 2 jab seureukab dua muka, u laôt dipeurab, u darat dicok laba. Awak munafék, bubée 2 jab. Nyoe uroe nyoe kon seureukab dua muka. Kiban cit seureukab 18 muka payah tapeugah. Bubée 2 jab seureukab 18 muka. U laôt dihareukat, i darat icok laba. Nyang jeulaih awaknyan imita hak droe. Kaphé neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, kategori kaphé nyang selanjutnya. Walladzina kafaru yunfiquna amwalahum liyusuddu an sabilillah. Alladzina kafaru yunfiqu amwalahum. Nyang nan kaphé beurangkapat jeuet iduek, beurangkaban jeuet warna di, beurangkaban jeuet hi di. Nyang nan kaphé diilah daya uroe malam, cara na ipike sabe ramé-ramé di, imita péng uroe malam, hôi mé péng lé imita. Nyoe Allah nyang peugah, "Yunfiqu amwalahum yusaddu an sabilillah." Mereka menginfakkan hartanya untuk menghancurkan agama Allah. Imita péng uroe malam, ipeusapat ramé-ramé, ijok keupada saboh teumpat, watée ka dipeujaroe bak sidroe-droe ureuëng, dibisikkan oleh mereka pada orang yang mau bekerja sama, hancurkan Islam dari dalam. Nyoe buet kaphé. Kiban tapeugah geutanyoe gét? Hana ceurita kaphé nyan gét. Ibantu geutanyoe, ineuk poh geutanyoe. Ibantu tanyoe, ineuk peuhanco geutanyoe. Nyang hareukat, nyang tujuan awaknyan dihareukat nyan untuk ngat gadôh Islam geutanyoe. Maka sigohlom reuloh, sigohlom anco, nyoe malam nyoe ka tabuktikan kita bisa. Ngon tameuripée-ripée péng, idroe neumak neukeubah breueh. Neukeubah breueh bék le mak. Dua aré mantong ataupun siaré jeuet. Breueh siaré péng 10 ribée. Singoh jak cok lé aneuëk droe nyang aneuëk muda. Keutua peumuda akan itreun rata jurông. Ipakat ngon, dimusyawarah ngon peumuda dusun. Keuchik neutulông bi idin siat. Nyoe PR lôn malam nyoe keu aneuëk droe. Deumi aneuëk yatim nyoe, deumi keuneubah Rasulillah, peutimang aneuëk meutuwah nyoe. Neujok péng 10 ribée. Pribadi neuh, breueh siaré saboh rumoh, péng 10 ribée. Meunan cit lé geutanyoe nyang muda-muda, dari malam nyoe takeurija, dari malam nyoe tahareukat, Ka han le adoe meutuwah, 10 ribée sapo mantong. Ramé-ramé geutanyoe, insya Allah, bak buleuen Syakban, kira-kira 28 Syakban ka Ramadhan. Tajok breueh meusaboh sak sapo, ija krong kana malam nyoe. Teukeujot lôn, meurumpok péng 11 juta, acara mendadak, geubi mak. Dan lôn yakin meunyoe aneuk droeneuh item, nyang penting lillahi ta'ala. Ramé ureuëng kaya inoe bak geutanyoe adoe, ramé, kon han geujok. Beureukat hana geuteupat jok. Cukup banyak hari ini orang yang baik. Buktinya lôn uroe nyoe lôn kalon. Sidroe-droe geuteubiet ureuëng uroe nyoe yang cinta terhadap kebajikan, yang cinta terhadap agama. Karena cinta terhadap agama itu pemberian Allah kepada hamba yang paling sempurna. Dan ata nyan hana geubi mandum ureuëng lé Allah. Keu soe geujok cinta nyoe lé Allah? Cinta keu agama keu soe geubi? Keupada ureuëng-ureuëng nyang geupiléh lé Allah. Teutapi meunyoe ureuëng hana geusayang lé Allah, lagée cuntoh sayang Allah keu hamba geubi hareuta, keu ureuëng Islam pih na geujok, keu ureuëng kafé pih na geubri. Geubi peue nan keumudahan udeb, keu ureuëng Islam pih na, keu ureuëng kafé pih dum. Nyang hana geujok keu awaknyan peue? Nyang geujok meukleh-meukleh. Sayang terhadap agama Allah. Artinya, melalui itu perbuatan, geutanyoe akan mendapatkan kasih sayang Allah. Nyoe keu soe geujok? Keu ureuëng pilihan. Seumoga geutanyoe nyang ka teupiléh bak malam nyoe, bék lé tateubiet syedara meutuwah. Lôn yakin, hana rayeuk peureulée aneuk binatang. Dan meunyoe bit tapeubuet lillahi ta'ala, meunyoe malam nyoe meurumpok péng 11 juta, hana le lé untuk tatamah, tinggai sagai tapeusapat breueh, bak ureuëng sot jeuet talakée, dua buleuen treuk tasah lom. Bah, ka na neudeungoe haba Abiya malam jih, nyoe kamoe ka meucok keusimpulan, jadeh bang tapeulaku ata nyan. Sie mak meugang aneuk yatim tajok. Pasti geuteumanyong, "Man putra ka neujok, pane péng ka mita?" Meunyoe na péng bang, uroe nyan ka tateumé lhée 11 juta, 4 juta treuk sagai tatamah. Meurumpok péng meunyoe 11 juta ka na, tinggai tatamah 4 juta treuk. Keupeue 4 juta treuk? Ngat na 15 juta. Keupeue teuma sampoe 15 juta? Tabloe leumo saboh. Bloe leumo cék saboh. Tasie inoe meulasah. Tasie tacok asoe, taték-ték tuleueng, taweuek tumpôk beusabat. Sidroe aneuk yatim saboh tumpôk. Meunyoe dalam rumoh nyan na dua droe aneuk yatim, berarti dua boh tumpôk. Bék tabileueng rumoh, bileueng ureuëng. Bah keudeh, awaknyan icroh-croh eungkôt sie keudroe, kareuna jameun kon tan teumé eu. Óh watée lam buleuen puasa, paléng-paléng, meunyoe na péng mak, geuteubiet u keudè teulat-teulat. Jula-jula keudeh geuteubiet mak, mak aneuk yatim. Ilôn lôn kalon mak, lôn peugah nyoe kon lôn rekayasa. Saya melihat dengan mata kepala, bukan orang lain, tapi ibunda saya sendiri. Lôn mak pernah lôn rasakan yatim, cuman watée meuninggai yah lôn, umu lôn hana yatim. Lôn ka meuhi rayeuk bacut. Ka rayeuk tangen, tapi na adék lôn nyang yatim. Mak lôn geuteubiet u keudè, watée nyan yue meukeusé sie daerah na 60 ribée lah. Kon lagée uroe nyoe 150. Watée nyan mantong yue meukeusé sie 60 ribée, 50 ribée, meunan-meunan lah. Nyan geuteubiet mak lôn le leuho, walaupun adoe lôn iklik hana geuteubiet. Pakon? Péng sajan geuh tok 70 ribée. Mak hana syahara ni droe Nabi, ya? Nah, syahara lôn pih ureuëng peudeh-peudeh. Watée nyan hana péng, bék ilée geuneuk bri keu kamoe, meukeudroe geuh hana. Tayue nyang meulakée bak gob han tajeuet. Maka lôn kali nyoe lôn teubiet demi mereka. Sebenarnya lôn dalam keadaan cit beu-o lôn bak lôn jak-jak, karena na persoalan pribadi lôn. Sehat lôn kureueng bacut, teutapi demi awak nyoe lôn teubiet, demi BMU lôn teubiet. Hai lé lôn theun watée lôn deungoe keuluhan aneuk yatim biéh lam rumoh tireh. Langét deuh até iéh. Beugitu iéh bai tangah watée langét, meunyoe ujeuen syara meutuwah hana ituho plueng. Tapeugah droe geutanyoe umat Nabi Muhammad, teutapi lé geutanyoe peunjahat. Peunjahat dalam Islam. Kenapa kita? membuat Rasulullah menangis. Nabi geumoe watée geungieng aneuk yatim iklik. Malaikat geuklik watée aneuk yatim iklik. Malaikat geumoe óh watée geukalon ureuëng gasien menderita. Cukup le mantong ureuëng gasien nyang geuéh ateueh tanoh. Tanyoe mungken kana rumoh teubacut sapo walaupun hana lagak, teutapi beutateupeue Rasulullah tak pernah mendirikan rumah pribadi. Maka wahai para pemuda, tolong kuatkan barisan kekuatan. Bék lé meudawa-dawa, bék lé meupeudaleh-peudaleh. Meungon beugét-gét, hai ureuëng tuha, neubina aneuk neuh. Wahai aneuk muda, kahormati ureuëng syik. Maka geutanyoe saling bermusyawarah. Insya Allah, mak meugang nyoe aneuk nyoe beuna eungkot hia. Mak meugang nyoe beuna ié seutrop. Mak meugang nyoe awak nyoe beuna aneuk keureuba. Lagée geutanyoe tabuka puasa, mak meugang nyoe awak nyoe beuna breueh. Ka han le, paling tidak, ét-ét 10 puasa, 15 puasa, beuna sie untuk dipajoh. Nyan adalah rezeki Allah nyang geukeubah bak geutanyoe. Syedara meutuwah nyang na neudeungoe streaming nyoe, neumeureumpok ngon aneuk muda gampông Dayah Bi. Gampông Dayah Bi. Masyarakat droen adoe droen neujok aneuk leumo sineuk. Ngat isi ya, ngat ibagi keu aneuk yatim. Meunyoe teukeudi hana, neujok ubena, nyang jelas ata nyoe beuberjalan. Maka mak meutuwah, saboh treuk, lôn jak keunoe malam nyoe, lôn jak hua célék, lôn beuh malée bukan karena pribadi, tetapi karena ada orang yang mengharapkan belas kasihan geutanyoe ureuëng Islam. Jangan jadikan diri geutanyoe pengkhianat. Bék syedara meutuwah, bahaya. Bahaya rayeuk. Putra teuma Nabi Yakub céléng nyan keu ata nyang neudeungoe bunoe. Neupeugah haba ayah Sop, gurée geutanyoe, Tusop Jinieng. BMU nyan putra meunyoe neutanyong. Lôn jaweueb bacut, BMU na inoe i Caleue. Dan inoe i Caleue nyoe ka lheueh tapeugöt rumoh. Pat tapeugöt rumoh? Bak sagoe teuh, bukan bu. Nyoe bluek. Lhok Kaju, i Lhok Kaju. Ka lheueh tapeugöt rumoh inoe i Lhok Kaju, saudara geutanyoe nyang membutuhkan rumoh. Meunyoe hana salah lôn Bang Rizwan, geuduek bak rumoh gob, bak lampôh gob. Trok beurita keudeh u Jinieng, kamoe treun, kamoe jak mita péng bacut sapat, akhirnya tapeugötlah saboh rumoh nyang layak untuk geuhuni. Na le ka biya rumoh, barô 40 boh ma. Nyoe keuh nyoe lôn peugah ramé ureuëng göt-göt. Geuteubiet, saboh rumoh peureulée péng 30 juta sekian, leubeh bacut daripada 30 juta, tergantung harga barang nyang na dalam daerah nyan. Uroe nyoe nyang teungoh tapeugöt, nyang pat u barat nyan, Panté Garut. Óh lheueh nyan nyang teungoh tapeugöt di Ilot, di Mila, di Gampông Ilot, rumoh aneuk yatim. Meunyoe nyang di Panté Garut fakir miskin, dan na jatah inoe i Pidie lom, keudeh u Padang Tiji, meunyoe hana salah lôn Kampung Putéh nyang ka trok laporan dan ka lheueh tateken berkas, insya Allah rumoh nyan tapeugöt. Meunyoe keuhidupan hana payah tapeugah, hancur-hancuran, hana layak tapeugah rumoh. Cuman nyang layak tapeugah nyan geureupôh manok. I dalam nyan iéh aneuk ureuëng Islam, iéh aneuk umat Nabi Muhammad, hamba Allah. Di mana kasih sayang geutanyoe nibak malam nyoe? Maka kepada mandum para panitia, neutulông lôn siat, neujak hue céléng, neubi mak bék siribée neujok. Meunyoe andai kata rumoh aneuk droen nyang lôn keuneuk peugöt malam nyoe, kadang-kadang di rumoh syedara droen nyang keuneuk. BMU nyoe hana teurimong proposal, bék treuk bak lôn treun inoe nak peugah, "Abiya na ipat saboh rumoh payah neupeugöt." Meunyoe lagée nyan neupeugah, neupeugöt saboh i gampông nyoe na. Meunyoe na péng mak tapeugöt. Meunyoe meureumpok péng malam nyoe 30 juta, meusiribée hana lôn cok ilôn, lheueh lôn cok data mantong, lôn pulang bak keuchik, maka di mana rumoh nyang keuneuk peugöt teuseurah. Teutapi meunyoe hana, BMU nyoe geupeugöt rumoh di ateueh nan lotre. Kiban lotre, fakir, syakir, ataupun yatim piatu. Nyoe nyang tapeugöt. Meunyoe yatim piatu, nyan hana lé lotre. Lam rumoh nyan aneuk yatim piatu, ma itan lé, yah itan lé. Rumoh tireh, iéh ateueh tanoh, ataupun hana layak, nyan langsong tapeugöt. Hana péng tajak mita. Lôn berterima kasih kepada siapa pun masyarakat Aceh di mana pun berada, baik nyang na di Aceh, nyang na di Medan, nyang na di mana-mana di Indonesia, baik di Pulau Jawa ataupun di mana-mana. Juga masyarakat Aceh nyang na di negeri jiran Malaysia. Dan tiep malam lôn peugah, saya berterima kasih sangat kepada abang-abang, saudara-saudara kamoe, bangsa Aceh di mana pun berada nyang na dalam dunia nyoe, baik nyang na di Eropa, di Swedia, Denmark, Jerman, lain sebagainya, di daerah Jazirah Arab, Qatar, nyang ka ikot neu-WA kamoe ateueh nama BMU, neuteumanyong, neurespon dengan ingin membantu. Maka neupeulajari ilée beugét-gét, artinya neucimie. Kalau seandainya cocok, mari syedara meutuah. Inilah hal yang diamanahkan oleh Rasulullah. Jangan katakan kita mukmin yang sempurna kalau para yatim fakir miskin masih hidup terlunta-lunta, berbahaya. Maka malam nyoe beuna lah sumbangan. Ka han le, ka han duek meurumpok ngon aneuk yatim, meusiteungoh ata aneuk yatim bunoe ka jeuet. Bunoe ka aneuk yatim 11 juta, ilôn na meulimong mantong ka jeuet. Bukan meungiang-ngiang, kenapa? Hana mungken. Kok gagah-gagah ureueng masa 5 juta péng tan, ka neupeugala gampông-gampông deh. Ilôn kok tajam babah ulôn nyoe. Sabab meunoe kon han geubi ureueng, kriet mu. Gasien tok gara-gara kriet. Meunyoe kriet beurangkat duta. Ikhlas, bèk lé bak ikhlas jameun. Ikhlas jameun ka tateuduek teutap 2.000. Nyan han ék lé nyang tangian ikhlas. Nyan teutap nyan ikhlas that ju. Meunyoe 2.000, 1.000, oh 5.000 karab putôh, oh 5.000 brôk. Teuta meubloe nyang karab han itueng lé, nyan ikhlas di geulantoe tabeuh. Meunan cara tamong syeuruga nyoe. Hang-hang syeuruga nyan syeuruga buah. Jeuet talakée beurangkajan bak Allah. Bèk hai meunan. Mangkeupeue neupeugah meunan Nabi, ya? Ngat brigade ni, ngat DG ni. Watèe DG ni rhot neupeutahom. Boh kacok aju keudeh. Nyan inan pahala malam nyoe. Bak cok aju keudeh geubi pahala lé Allah. Pahala peue? Pahala peutahom. Hana beutôi, gampang kitab. Pane kok peungeut droe ni lôn. Man bak peutahom na pahala biak kau peugah that, nang ka jeuet bèk beuet bak thot. Ci beuet beutrép. Le pahala lawan kriet ngon pahala ikhlas droeneuh. Ikhlas 2.000, padum man pahala ka 250. Meunyoe tatuléh, poh kriet wajéb, ikhlas sunat. Tameuseudeukah ikhlas, sunat, sunat beu ikhlas. Meunyoe hana, hana geubi pahala. Meunyoe poh kriet, sabe-sabe na pahala. Sabab hana tamong syeuruga ureueng na kriet. Ureueng sayang keu hareuta, ureueng até taneuk jok péng, meuseu sayang teuh keu péng, ka hék teuh bak tamita. Sang-sang até hék bak tamita nyan, ata tamita keudroe teuh meurumpok, keu ata geujok lé Allah. Nyoe keuh inoe beungéh that Allah Taala. Óh watée geutanyoe talawan kriet, nyan le geubri pahala. Óh lheueh nyan na pahala nyang raya that-that nan teupat. Ikhlas teuh hana, tapi pahala le. Intan teuh meurumpok pahala le. Memberi senyuman bagi mereka yang membutuhkan. Surur linnas. Tapeuduek lheueh tajok péng geutanyoe, walaupun tapeusahom. Kana lagée ureuëng kheun bak keudè kupi, peue tahe that ka lheueh kajak kupi. Gohlom, paih gasien goe kah. Hai kiban kupeugah mantong hana péng. Boh jép ju barang keupeue, pajoh kueh-kueh roh na lôn. Pajoh ju beusét keu singoh lé ikheun. Eupah brôk, eupah brôk bahasa. Keu ulo-ulo. Itanyoe até taneuk jép kan, lagée tajép, lagée tajép aspal. Meucrit bak rukueng teuh. Tapi han tajép, laén pih tan. Bak tajép hana mangat, tapi óh watée troe, seunang keu ureuëng peusahom bunoe na pahala geuh. Geupeutroe gob. Na trok ka neubeuet keunan jipoh? Ka trok keunan neubeuet? Gohlom. Nyang keujeuet nyoe meunyoe teukeudi meunyoe kupeugah malam nyoe karena hantom deungoe palai ragu neuh. Beres droeneuh. Beres. Jeuet lanjutkan. Bak bangai nyang kana nyan ngon ijok lé awak nyoe ladôm. Bék tapeulara tanyan. Na pahala geubri lé Allah. BMU kon peugét-peugét rumoh tugaih. Cuman intang nyan wacana. Pakon man sampai na BMU nyan, pajan kana BMU lam 2 thon nyoe. Man droe na biaya nyang bak BMU nyan tho. Sehingga nak hue celeng keunoe bak kamoe, eunteuk ka neucok péng nyan nak teut-teut marcon keudroe. Han, hai pane kuat teut marcon, kok brok meukai nyan. Lôn ketua dalam BMU, ketua BMU nyang peuduek lôn inan Ayah Thop. Nyang peugét BMU nyan ayah. Pakon roh geupeugét BMU? Ka bri gen keusan keu lôn. Pat nyang kudong kumpép-pép, até jeuet kudong beureugon. Nyoe lagée nyoe hai kumpép-pép lé sabab ka lôn miet pha ku. Na meudeh meunyoe jeuet kudong ka abéh nyoe. Nyan na kulakée ikat ureuëng meudua droe. Bagah digét. Beurojih-beurojih até lôn peugah ba, meunyoe daerah Bluek nyoe, nyoe sang karab jeuet kukheun, karab abéh kupeugah ba i Bluek nyoe. Dari Imudi lôn kon jameun. Lôn jak-jak keunoe u Bluek, ka padum-padum boh gampông, thon nyang ka u likot i Bluek cit lom. Lau Jeuet, Lau Jeuet pih jadi. Thon nyang ka u likot lheueh Bluek teuh, hom that jai sabab Bluek hai kubileueng. Keumukiman Bluek saboh keucamatan droe ku. Gampông. 16 boh gampông. Karab jeuet tauroh keucamatan barô. Ramé geutanyoe. Oh, pasai tan péng. Geujok bak lôn, kareuna lôn, lôn pép-pép Nabi ma. Nyan ti lôn deungon teupeudiyong pikeran lôn kritis. Lôn seulalu saja berbicara kritis. Kon lôn kritik gob, kritis keudroe-keudroe lôn. Dubnoe kaya nanggroe Aceh, nyang hai kupike lôn mantong na ureuëng gasien geuéh lam rumoh tireh. Nyoe hai kupike lôn. Meugah i Aceh na minyeuk, ureuëng Aceh geuéh lam seupôt. Meugah i Aceh na méuh, i ureuëng inoe i Aceh meukawen payah pudrop. Mpah sakét até teuh. Peue na hingkot? Nyoe, inoe na ipudrop-pudrop ureuëng. Na cit, pane na idéh bak lôn tok, inoe ka ramé cit. Na, nyoe lawét nyoe hana payah pudrop, iyue drop droe. Nyoe sang kai meugotong royong bak pudrop-pudrop nyan. Kareuna méuh meuhai aju-aju malam nyoe ka pudrop kèe, malam nyoe ka pudrop kah. Meugah di Aceh nyoe méuh dum. Meuperak teungku tan. Até tapeuriksa meuperak tan. Meugah i gumpang dum méuh. Até takueh, lham biko-biko, hana méuh. Hana kutuho kai jak méuh meutuwah nyan. Sang kai som lé jén. Kai jok lé bari, payah ti payah dot nyan. Ha, nyan meuri na roh ék u gumpang. Na roh ék ataupun na roh tamé-mé. Ti tatanyong na meurumpok bang méuh pane gét that jai pari inoe. Hék tatakueh bunoe peuleumah na, tacok katan. Meugah Aceh nyoe kaya. Uang Otsus nyang na di Aceh triliun. Tetapi kehidupan gohlom berubah. Apa yang terjadi? Nyan teupeugah lagée meunan teungku sang-sang tanyoe ka takheun keu gob, padahai kon bosan teuh. Kon ka bosan bak tanonton, tetapi kita belum ada jalan keluar. Watée nyan lôn sabe-sabe meunan, meunan, meunan lôn peugah haba. Hai até tadeungoe beurojéh ban-ban damé. Nyoe meunyoe teukeudi jadeh Aceh nyoe béreh. Tapeugét Aceh nyoe lagée Brunei Darussalam. Idroe peue teukudeungoe nyan, heh, oke. Ék nyoe teuma Aceh lagée Brunei Darussalam. Dudoe até kurumpok, bék ilée lagée Brunei, meulagée Beureunuen tan. Hai jinieb hana keureupuk mulia. Kuat-kuat payah bloe jinieb. Beureunée uroe nyoe nyang na i Beureunuen. Eumpieng nyang na i keudée Beureunuen. Palaén tan. Oh, Brunei meu-Beureunuen hanjeuet. Nyoe taneuk peugét Aceh nyoe lagée blah déh. Nyan maksud blah déh Malaya. Watée tapareksa dudoe meulagée blang blah déh tan. Pakon hana, geutanyoe carông droe teuh rupa jih. Beungéh keu Allah. Makanya bék taplueng bak huköm Allah. Bék lé geutanyoe takira droe teuh leubeh hebat. Allah Taala nyang ka lheueh geupeugét aturan. Ikuti aturan Allah kalau kamu ingin bahagia. Kiban neupeugah lé Allah, "Walau annal qura amanu wattaqau, lafatahna 'alaihim barakatin minas sama'i wal ard, walakin kazzabu bi ayatina." Gura droe keu manusia geupeugah lé Allah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau." Bék ôk sagai ka patéh, bék ôk treuk sagai. Putra bék ôk treuk, kamoe iman ngon lôn beubeutôi, droe keuh ka peugah kamoe iman. Hai tanyoe mandum tapatéh na Allah. Tanyoe tapatéh beutôi Nabi Muhammad, tapatéh Quran, tapatéh uroe kiamat. Nyang salah pat cit, sipeue treuk han tapatéh. Wattaqau, takut kepada Allah. Ini yang tak ada. Berarti iman geutanyoe iman nyang kosong. Berarti pengakuan geutanyoe hanya di lidah, tidak sampai kepada hati. Bak malam nyoe lôn ingin berbicara dengan droeneuh, berbicara antara hati dengan hati. Sabab meunyoe teukeudi berbicara malam nyoe antara lidah lôn, nyang lôn peugah nyoe melalui lidah, bukan melalui hati, maka yang mendengar adalah telinga ureuëng droe. Hana faedah. Meunyoe lidah nyang peugah, punyueng nyang deungoe. Meunyoe nyang peugah até, maka nyang deungoe juga até. Neumeudoa keu lôn malam nyoe inoe gampông nyoe lagée lôn meudoa bak gampông laén. Kita ingin berubah. Kita ingin, kita membenci kemiskinan. Maka malam nyoe tamupakat berbagi kasih sayang. Kita membenci kegelapan. Tetapi tolong, kalau kita benci terhadap kegelapan, tolong keluarkan cahaya. Cit teut panyöt saboh-saboh, cit teut lilén sikrek saboh, ngat peungeuh nanggroe nyoe Teungku. Mandum tanyoe beu-e keu gaséh, teutapi nyang gura geutanyoe han tatem berbagi kasih sayang. Óh watée tapeugah lagée nyoe, nyan meuwoe Teungku bak ceurita jameun lom. Nek tanyoe